Supak kultat kané tatné appíng kumpajuké. Supak Majuli modum lok ngo moimangko léngkandu je Uttor Kabuli émnam lokké Dambukya dolokké supak Payeng ukum éralokké sé moimangé sé Payeng bulukké galong pumo éradé kébangko bangka, odokké érang rusuko ika, odokké sé simké yumé sém kapé irga porporpé bulu dírbí yumém idu je, dé dírbí yumé do nitoma modung. Bulukké aké Payeng ukum érangé ajjan ko konéng sim sodung, bétténé sim sodung, airupé mépopé namé sémpé agé ukum érang akko gela je sémpé galong pumok éradé milila sémpé kébangko banggela irga porporpé sé ager sém gerdung. Odokké buluk kapéka bilagi buluk moimang kangkílai appíng ngoluk Mising réngamé. Odokké bulukké supak appíngé kadakbo, sé moima sém ngo supak léngkan bidung pun punpé buluk nito monam kírídém.